kuno ku Malawi zakwera kwambiri, zinthu sizili bwino. Zosatira zake ndizi mukuziona anthu akungopanga mademo ngati dzulo kwapanga mademo m'masites akuluakulu ngati kuzomba komanso kumzuzu. Imeneja ndi saini yonena kuti things are not well in Malawi. Anthu akuzunzika kopsa. China chilichonse chakwera kuno ku Malawi mogwirizana ndi zina lachera chakweralo. Zina zimasankhasankhawa unasankha nazo kapena tinaombera mfiti manja kumaona ngati ndingero. Kumeneko Lero ndikulankhula moyo kwa the Aboni cost of Kalindo living. aka the DC president wa bungwe lija la Malawi First the People First, kunena kuti Amalawi masankhasankha tidasankha nazo munthu olakwika kuona ngati kuti ayi tasankha ngero. Nde imeneyo ndi imodzi mwa nkhani zimene Aboni Kalindo atibweretsera lero pa 12 March 2025 pano pa Nyaso Voice Box. Iwo ndithu atali ndi nkhani ziwiri zitatu zimene akufuna kuti ife Amalawi tiwamvetsetse kuti kodi zinthu zathu kuno ku Malawi makamaka pa nkhani za ndale kayendetsedwe kuno ka dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo ukuyenda bwanji kwathu kuno. Ndeti nkhani imodzi pano pa Nyaso Voice Box kuti mvoti Aboni Kalindo atibweretsera zotani, ndipo akamaliza chonde mwenye zolowezi timafuna kuti nanunso mutiuze maganizo anu in the comment section below. The DC mwana woopsa kwambiri, evergreen, unstoppable, the last man standing, amene chikhulupiriro changa ndimakhulupirira kuti kuli bwino kuphedwa chifukwa choyima pa chilungamo kusiyana ndi kumwetuliridwa, kusiyana ndi kuchitidwa praise when you are very very stupid, when you don't tell the truth. Lero tikambirana nkhani zambiri, koma tisanakambirane zimene zachitika dzulo kuzomba komanso kumzuzu. Ndikufuna ndikukumbuseni Amalawi za nkhani imene ndinakuwuzani chaka chatha zokhuzana ndi ma prepaid meters, both ya Eskom komanso a water board. Ndidapereka warning kunena kuti ngati sitisamala siku lina anthu azakhala mu mdima, komanso ngati sitisamala madzi azavuta. Nkhani ndiyonena kuti ma prepaid meters amapangidwa ku France komanso ku China, ndipo malinga ndi international standards ma prepaid meters wonse ikamatha 3 years amayenera kuti awachite upgrade. Ndipo project imene imatchedwa kuti token identifier ndidanenapo kunena kuti malingana ndi ma international standards makampani amene amapanga ma prepaid meters abwera kuno ku Malawi kuti adzachite upgrade ma prepaid meters, ndicholinga kuti magesi asamazimezime, komanso mukamalowesa token muzitha kugula magesi. Koma chifukwa cha mtima okuba boma la Malawi, boma la Chakwera, aboma amafuna kuti atenge 15% of the whole project kuti ndalamazo zipite ku MCP azipangira kampeni. Choncho makampani akunjawa amakhala kuti ali ndi discipline, monga mmene inalili kampani ja imapanga mapasipoti idakana kupanga nawo za chinyengo, inapangisa kuti mapasipoti avute kuno ku Malawi a Technobrain, nawonso adakana kuti ife kwathu sitipanga za chinyengo. Choncho ngati simukufuna kuti tichite upgrade ma meters wonse ife tikubwerera kwathu. Ndipo kwa amene mmasatira the DC ndidanena kunena kuti boma lapanga upandu lakana kuti lipange upgrade ma meters kapena ma prepaid meters. Zosatira zake izi zikapitirira popeza project inayenera kuti ichite raw pa 1 June 2023, koma aboma akukakamira kuti afuna atengepo 15%. Izi zosatira zake zizayambisa mavuto, anthu azalephera kulowesa mayunisi, ndipo zikatero ndiye kuti kuzakhala ndima wazaoneni. Koma izizi zimaoneka ngati nthawi imeneyo waonenayo ndi wachamba, onenayo ndi wapakamwa, onenayo ndi osuta kapena okudya kokeni wa misala. Koma lero taonani madera ngati kunkolokosa, zingwangwa, machinjiri, kubangwe ndi madera ambiri tikunena panopa komanso ku Central Region,
akulephera kuyika mayunisi kuzera kuma prepaid meters chifukwa cha vuto kapena chifukwa cha khalidwe lokuba la boma. Ma international standards aja we did not meet them. Zosatira zake madera ambiri ma prepaid meters aja akuchosedwa, ndipo mene akuchosedwamu popeza boma siriri rede akualepheranso kuwayikira ma meters akale aja kupita ku postpaid konkuja. Zosatira zake anthu ambiri ma customers ambiri ali mundima tikunena pano chifukwa cha nkhalidwe lokuba anthu akulephera kuti agule magesi. Izinso zichitika posachedwa pane ma prepaid meters amazi amene akuluakulu ena amene ali ku board akuluakulu tikunena MCP anapanganso madiru anakagula ma prepaid meters ambiri amazi koma sakuagwiritsa ntchito. Zosatira zake dziko lino la Malawi anthu azalephera kuchita access mazi komanso azalephera kuchita access magesi. Ndipo tikunena pano umboni ulipo anthu ambiri wochuluka ochokera ku zingwangwa komanso kunkolokosa ndi ma victims, ndipo akuwauza kuti mwezi ukatha apite ku Escom ati akayang'ane m'machini mwawomo ati apase bilu. Nkhani ndiyonena kuti anthu anaona kuti sakupanga maprofiti pajakale lija ankaba kwambiri ndi sakupanga maprofiti kuzera ku ma prepaid meters, akupanga dala akufuna abwezerese ma old meters omwe aja ma postpaid aja kuti aziba bwino azipereka mabiri wochuluka amazi ndi magesi. Choncho inu amene mukukumana ndi mavuto musanamizidwe. Nkhani ndiyonena kuti boma la Malawi lagwidwa sopano njakata likulephera kuti lichite access chifukwa magesi komanso mazi nthawi ina avuta chifukwa cha mchitidwe wokuba ku Malawi, mchitidwe wokuba umene wasowesa madollars, mchitidwe wokuba umene wapangisa kuti economy ya dziko lino ikhale kuti basi yapeza kuti economy sili bwino. Zosatira zake zinthu kuno ku Malawi zakwera kwambiri, zinthu sizili bwino. Zosatira zake ndizi mukuziona anthu akungopanga mademo ngati dzulo kwapanga mademo m'masites akuluakulu ngati kuzomba komanso kumzuzu. Imeneja ndi sign yonena kuti things are not well in Malawi. Anthu akuzunzika kopsa, china chilichonse chakwera kuno ku Malawi mogwirizana ndi zina lachera chakweralo. Zina zimasankhasankhawa unasankha nazo kapena tinaombera mfiti manja kumaona ngati ndingero. Lero moyo, the cost of living is very very high in Malawi. Kuti ugule ndiwo zeni ndiye kuti ukhale ndi 50,000 ndiye kuti ukajera ku nyumbako. Lero zosatira zake ngakhale olo ana akulephera kupita ku skulu. Even fees zimene ndizodula, ma transport amene ndizodula, china chilichonse ndichodula. Ndi chifukwa chake lero anthu akupanga ma demonstrations. Andizimakhala zodabwisa kunena kuti anthu ena akukhala m'Malawi muno koma sakufuna kutenga nawo mbali, iwo kwawo kumangokhala kuyang'ana. Kaye apolisi ndi anthu ozunzika kopsa, anthu omvesa chisoni, koma ndithu amafika ndithu saizi yomazunzaso anthu chifukwa ma demonstrations aja akufuna kuti achite force boma apange zofunikirazo, zinthu zina zisike. Madera ena kapena maiko ena anzeru amene asogolerache ndi oganizira anthu amapanga subsidy zinthu zambiri, amakakumana ndi makampani ngati opanga sugar, opanga sopo, opanga mafuta ndikukambirana nawo. Monga mene inalili nthawi ya Bakiri, there was a time Bakiri tu anali dolo amapita ngati ku Candrex kuja, amapita ku makampani osiyana-siyana ndikukachita nawo negotiate, ndikupanga subsidy zinthu zina anthu kumangoona kuti zinthu zikusika. Koma vuto limene tili nawo asogoleri athu alero anthu okuba, ndi chifukwa chake sakufuna kukakhala pa tebulo ndi amwenye ndi ma Chinese kukambirana kuti kodi maberowa abale athuwa mavendawa tiyachita bail out bwanji, nanga zakudya ma basic needs tiyachita bail out bwanji ya Malawi. Zosatira zake anthu akamapanga ma demonstrations ndiye mukupita ndikumagathira tear gas, and yet ma demonstrations iwa anati apange yield ma results amene muti mupindule ndi inusu a police.
amene muti mupindule ndi inu ame. And in fact ngati kuli the lowest paid people ndiye ndi apolisi ame anthu omvesa chisoni kwambiri amene mmazunzika kumatiridwa mvula na munyowa monga mene zinalili zulo muja kumakutengani inu ngati ndi ziyalonda zenizeni. Mukanadziwa mmene anthu akuvutikira kuno ku Malawi kapena apolisi anzanu mwina kapena inu mwayandikana ndi ati kaya ayoramu kaya president kaya ndi azibale anu amene mwayandikana kumene muna mukudya bwino koma pali apolisi amene akukhalira mungongole akatapira nkati ena kumaziphanso. Tapitani muchene mmakampani mumuone masalale ya anthu. Andi ndimafuna ndimpemphe uyuyu minister wa labor kunena kuti ministry imene inaya kakale moto ndi nzanu ujayo Vitumbiko Mumba amene anachita set ma standards. Andi tinene panopa ku Malawi kuno kuti ngati kuli minister amene wapanga ma wonders ndiye ndi Vitumbiko Mumba. Andi adimba ngati simusamala ministry imeneyo ikuvutani chifukwa nzanuyo anachita set ma standards. Andi musalekeze pompo mupite mukayang'ane makampani olo alonda mukaone masalale ya anthu alonda amene akuzunzikira. Alonda akuti inu Amalawi inuyo mukanadziwa inuyo sibwezi ba mukumapanga chibwana mukaone makampani azilonda amene akuzunzira azilonda salale kumakhala 40,000 50,000 35,000. Tapita ni mukaone azikuki amene amapika makampani osiyana ngati mma secondary. Tapita ni Kungumbe secondary school mukaone. Tapita ni Kumangoji secondary school. Tapita ni kuchitipa. Ngakale misewu ya kumene koko ya kuchitipayo ndiyovuta ananena kale na madingo. 60 years boma ziko kumakhala misewu yovuta kwambiri. Mukaone khalidwe la anthu mene akuzunzikira muno Malawi ndiye chimangacho chili pa 100,000 munthu ukulandira 60,000 mulonda kulandira 40,000 mulonda amene amachita riski moyo wache. Tapita ni mukaone mahefe surveillance assistant. Tapita ni mukaone okolopa kuchipatala amene ngakhale olo ku workshop samapita anthu amagwira nyasi ena anatenga matenda on duty. Koma salary yayo kuiona ini ndiomvesa chisoni. Lero anthu akukupangirani mademo ndi cholinga kuti ziko lilisinthe ndipo mtundu wa ife mtundu wa Malawi ndi mtundu omvesa chisoni kwambiri. Mtundu omvesa chisoni kungopezeka pa mademo ali mamuona winiko wapezeka pa mademo ndiye kuti ndalama zache zalowa. Ndalama zalowa zochokera kwa ndani? We are here to at least try as much as possible to help the poor people, to help those the underprivileged. Ndiye wina azikatulusa mawu amwano. Ndikumanya kuti ndiye kuti mene wapita iye kuzomba kuja ndiye kuti ndalama zache zalowa. Amalawi tiye tisinte kaganizidwe. Maiko ena amene amakhalira maiko ena izi zikuchitika panozi. President amene atachoka kale. Koma ifeyo khandi mtima wawo womu heart of Africa. Ndichifukwa cha olo aroma ajatu atulusa chikalata chonena kuti kodi ati chosere mwala pa khomo la manda ndi ndani chifukwa to awa ni mandatu ndipo Yesu akunena kuti ananga tulukani monga mene anapangira Lazaro tulukani koma ayi nditu tili basi kumango supporta zina zili zonse kusupporta kuti kwena ali busy tikunena pano ati mweri ateni mu kulilongo ati azibera ati mavoti. Ena alibize kumalikira boma likumbuyo ati soli likhaleso pampando. Kumadaba kuti kodi mukukhala Malawi muno kapena mukukhala maiko ena. Kuona ntchito ya ulebala amene anthu akuzunzikira. Mavenda ndi amene amatukula economy ya dziko. Kuma kuona mavenda, kuona mataxi drivers, kuona anthu osiyana amene akuzunzikira. Kuona ana sukulu ngakhale loan imene imanenedwa ija sapasidwa ata amangondama ku Malonzi board manena kuti aye bwerani muzasainire chani zonse ndalama jasizi tuluka ana akulephera sukulu. Iye ankanena kuti ife tizapanga high five ndipo ana palibe mwana ati azalephere sukulu. Lero ana akulephera sukulu. Tithokoze kwambiri amene anatuluka zulo ngati mene kunalili kuzomba tinaona abo awali aja ankanenedwa kuti alandira ndalama aja anatuluka. Komanso Ashado Ampunga anatuluka. Zimene zijazo that's what leadership is all about. Asogoleri athu amafuna anthu akamafuna pa mavoti. Safuna kukhala nawo nthawi ya mavuto.
zimene mwapanga aawali komanso ampunga ashado ampunga mwapanga zinthu zabwino kwambiri mwatulukana mwayenda ndi anthu ngakhale kunali manong'onong'o ena ndi ena zimenezo zilibe vuto koma munatuluka mwakhala ndi anthu mademo akuzomba anthu anatuluka kopya anatuluka next time ino asogoleri amene mumayendesa mademo ngati chairman ammisika yosiyanasiyana panganiza mademo osamapanga za madiri usoya mupange za mademo osamapusisa anthu mutapita somwina kujinkana kalabu kukalandirako ndalama makamaka asogoleri akunsika kuzomba komanso kunzuzu mbiri zimenezo zikumveka kuti mukutenga ndalama mbomamu ndikumalopesa mademo anthu anatuluka tithokoze kwambiri chifukwa cha umozi umene unachitika ujawo ziko lili ngati tingalilekerere ana athu azafa ana athu sazapezapo china chilichonse chifukwa zonse zitikupangazi ndi za the next generation ife kwathu kunatha tapanga zathu choncho tithokoze kwambiri andi ndichite kondemu Malawi polisi potira tiye gasi kwa ana even asukulu kwa komola ana asukulu kujeni kumzuzu tiye gasi kumakathira mu residential area and imene even in the criminal case and the international criminal case kuchitidwa ripoti iniyo kwa azungu mwene amupite ku heki iniyo chifukwa umene ndi uchisiru that's a human right abuse kumathira ana innocent children tiye gasi ena kukomoka ndi tithokoze mulungu kuti anawo ena osana mwalire andiso tithokozeso mulungu kunena kuti back to sender uja akamanenedwa amakhala di back to sender zaoneka tuzulo oponya tiye gasi yonso ndikutembenuka ndikukang'amba mmene zilili pano mulungu ataona kuti ziko la Malawi lalira kwambiri na mundu amene amafuna kubwera uja wabwereraso ku Madagascar afiti ose asatanic ose amene amafuna awinirepo zisango pokupha anthu mwagwanayo wa Galwino mulungu si omasewera naye mulungu si James iyi ngakhale madera ena kukuzizira koma na mundu aje si ameneyo iyayi pepo aje sinabwere mwamphamvu yangobwera ngati matrailers chabe tithokoze mulungu tikuthokozeni Amalawi nonse amene mwapemphera amene mwaliyikiza ziko la Malawi pa mapemphero kuti anthu asafeso amene anafera chaka chatha muja mulungu akulemekezeni adalise ziko lino akuyendereni mwapaderadera kuti chonde musakavotere izi mamega famu ang'ono musakavote Borikalinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.